sangre! Tinapalabas, naglimang da Amausep ken Benito, idinakita da Don Esteban akadwa na dagitipan nakabagitilinteg. Napaay dagitipan nakabagitilinteg arin maut itikuta dagiti bandido, gaputasan da na danon dagitoy itikuta. Pimanaw damat lang iti rancho. Nagsublimot da Benito ken Amausep itayan dagiti kakadwa da agpaspastor. Kabayatan na, iti adayo a lugar. Makumikom ni Idita iti panagbiag da kini Gringo. Timaysa kadagiti singin nga anak ni Lolita. Inkadeng ni Idita apadakkelan na ni Gringo nga iso ti madakkelan na ngay na. Ket panawon to ti mangibaga, nuan niya ti mapasamak iti masakbayan. Naglabas pa iti aldaw, aging ga akabulanan ti sikog ni Lolita. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauwan. El Oro con Sangre! Aganakak sana po. Diyos ko, tulungan na. Ibalubos mo ang makapagpasngaya nga agpada kami anak sa lunat iti anak ko. Umayon ni Senyor, Senyorita. Manang Pedrita. Miss Posa. Kanyat marikriknam. Agpasngaya ko, mi esposo. Agsakitan ti patong ko. Diyan ko na mo. Nanya ti talagaan niya sakit. Senyor. Bueno, ibaga ni Sika kini Benito. Tairwar ni iso ti Logan Pedrita. Ipantayo ni Lolita iti pueblo. On, Senyor. Ay na, sapay kumatas saan amarigata ni Senyorita nga aganak. Ay. Itay ka pala di makatal na Pedrita. Man ano nga agtugaw ka laeng? Ay, jak man mo. Kaslad adda amariribo ka na no agtugtugawak laeng. Saan ka maawatan? Ay, malagip ko lakat nga rod iti impas ngay nadagring ko ken Rafael. Nalagip mo man dagi jay kagurgura ni Senyor nga anak ni Lulitan. Aywan. Anya nga tamo ti itsura dagi jay itan Benito. Ay, syempre, nasurukan ang makatawan da. Amang ano, rimo padamatan ka ni Senyor Esteban. Anya rin mo pa sa asawang mait Pedrita. Saan nga rod aputot ni Senyor? Kasano akaruprupa na idangay? Ay na Benito. Adda dagiti mayanak, adi mo makita no asino ti karuprupa da, no kayanak da. Samon tula makita no asino at talaga ti immalaan da. No, mabulanan dan. Mala. No bilang takasta. Anya pa'y nga rod ti mabalinan tayo, ket awan damot tayo. Ay, day tati kanawin apagsangsangita ni Senyorita Lolita, numalagip na dagijay nga anak da. Sayang ket dagijay talalaki da. No sakti ama, adayo akay kayat ko ti lalaki nga anak ng babay. No sika, ngem ni Senyor ket saan? Oray babae, wenno lalaki ti ipas ngay kano ni Senyorita. Kat ipatignan to iti kastaunay, gaputa masigurado na nga iso ti ama. Anya nga tatimpas ngay ni Lolita bakay? Babae nga ta, uno lalaki? Asino ti makamaw? Urayin ta May esposo. Babae ti anak ta. Si. Mi hermosa hija. Saan ama iladawan tinalaos a kinaragsak na? Talaga ana idumdum at ipanangdungo na iti daytoy nga anak mi. Amom, noan niya ti plano ni siya para kenkwana ni esposa. Anya, mi amor.
Isunto ti unika iritera ti Hacienda Gabriel. Ha? Isulaang ti agtawid iti asyenda? Si, mi esposa. Unika iritera. Awanen ti kabingay ni iso. Saan? Saan ang mabalin akas ti mapasamak? Ket, kayat ni siya nasaan naliwayan ni si ka na pasuswen. Tapno daras dumakkel. Magagaranan ni siya na makaduwanto ti unika iridera nagpasyari ti asyenda, babaen, ti panagsakay mi iti kabalyo. Isuron to ni siya ti umiso na panagsakay ti kabalyo. Isunto ti agbalin na atleta, no somreken ni iso iti universidad. Anak, agsusukan ha. Sumarteng kan nga agsangsangit, wan. Mi esposo, ada yung unayan tinadanon ti imahinasyon mo. Basta, Lolita. Amin na pagsiriban, bukodan to, ti daytoy na unika iha di Gabriel. Saan nga agmay sa daytoy nga anak ta Esteban? Adadwa nga inauna, kat singin dapay. Oh, mi amor. Apay na di mo matan ibawing ti panagkita ni Sika. Kit-kitain nagmatlatan. Awan, mi amor. Babae ti anak da senyor. Uwan nga rod. Ne, apay akasta ti lang ang Pedrita? Kaslasan ka maragsakan para iti anak da senyor Ay, malatikitan gapo kadagi jay siingin nga anak da. Ay, aday ta ka man ako nakaon. Di mo maikat iti panunot ko ti maipapan kadagi jay. Kaasi damat adayadayo iti inata. Kasano lang atan ti biyag ta. Ama Josep! Ada kayo matgayam, senyor. Si, Ama Josep. O may ipadamag ni Siak na nagpasngayan ni Lolita. Ay ikot, lalaki ka di man ang timpas ngayon na, senyor. No, may sana nalungpo na babae. Karopropa ni Siak. Kastaya. Kaya ko nagrambak tayo dito rancho. Ay, sus. Mangkita kayo iti maparti na baboy, Ama Josep. Ay, Agparti nida kayo iti baboy na pagsasangwan amin nida kayo nagayaywan iti rancho. Ken, dagiti da dumapay naman nalon iti purok ito'y away. Mano nga baboy, senyor? Uray, 10 na baboy. Ay, basita. Ay, talaga, senyor. Well, Ay, apo. apay, saan na mamati ni Sika? Ay, mamatiak, senyor. Agrambak tayo. Igup sa daw. Ay, sus. Maya talaga ka, Namisos. Ama Josep. Makipagrambak nida kayo kanyak. Kaputan ay pasngayan, ti agtawid iti Hacienda Gabriel. Ti unika iridera. Senyor. Hala, agtignayan nida kayo. Inton sumangpet na Lolita kinti unika iridera. Adantong matmangay na parambak iyay Villa. Kat, maawis ka ito amin na tumabuno. Talaga na laos ti ragsak ni senyor. Agasam, agpabular. Uwan nga rod. Ay, mapanak iti away. Agpartida kano ita iti 10 ababoy. Anya? Agrarambak da ijay. Gapo iti panagpasngayon ni Senyorita Lolita. Ni Senyor Esteban ti aking gastos iti amin. Ato yung tigatas mo, anak ko. Ay, anyan ti kastoy.
Rumbang kumaan nagawid tan ijay Villa, anak. Ngam, kayat ni papam nga agpapigsata iti husto diti ospital. Kayat na nga asisteran data dagiti naka-uniforme ditoy iti unos ti makalawas. Tapno sigurado kano anasalon at nga agawid ijay Villa. Masigurana kung ditoy. Ang awan maaramidak. Senyorita, Ada ka matmanang Pedrita. wen. Imbaon nak ni senyor, ta kita ti kasasaad yung nga gina. Manang, Oh, apay, senyorita. kayat kundi agawid iti Villa. Napigsaak matan. Awan mat problema iti salon at to'y baby. Ang apay asaan pa'y akayat ni Esteban nga agawid kamin. Saan mo na adamagan ti kastata imbaga na matan ti gapuna? Nasalon at kami nga agpadpada iti anak ko. Oray pay, di kalatan agreklamo. Nalabas matan ni Esteban. Bay amon. Maya, ta ipadamag ko ti maar-aramid ita iji asyenda. Ha? Apay, anyat mararamid. Madaman ti parambak iti away. Gimatang ni senyor iti baboy kat pinaparti na iti away. Pagsangwan dagiti amin a pumuro. Ha? Apay ang nagpaparti iti baboy. Gapo iti ragsak na. Pagyaman na nga ta, ti ikunana. Pasat ti kinaragsak na, gaputa na salon at kayo nga agina. Diya ka mo no kasta ti gapuna. Anya kumapay ti sabali agapuna. Manang, kayat ko sa pulang dagiti anak ko asingin. Anya? Ay sus! Amumot nga imposible day ta kayat mo ang mapasamak. Kailiw ko idan. Kayat ko ida makita manang Pedrita. Teko nakon, agkikita kay tumatlaeng. Urayam ti isasangbay day ta apanawan. Nalapit asana na makomay ni Senyor Esteban. Kangay na isagan na tayo mat amin ang dagiti taraon. Dawatan tayo, te pamindisyon te apo ana marswa, iti dito aparabur. Guli magkawarugan ta! Marugan tayo. Di kayo madanagan ta saan kayo amay busan. Makapangantay amin, gapo ta aduti na isagana. Agpasati kinuna ni Apong Josep, kakabsat. Di kayo matanagan. Makapangantay namin. Pati taraw na ni Sagana. Malaguli makayon ta. Hugkas tayo, pati panagyaman tayo iti apo. Kandawatan tayo ti bindisyon na. Bindisyon na nagigiti na isagana at taraon. Nagpaay kada tayo. Kumusta, Benito? Ay na, nagraragsak dagiti tagaaway senyor. Nagado ti na isagana at taraon a para kadakwada. Ado pa'y ti inyawid da. Paset, ti panagyaman ni Siak, iti kaadada, na naanos nga agsoksokay iti Hacienda Gabriel de Chay, Benito. Iso nga rod anaragsak da, senyor. Patsak ababaan da ito'y. Ad-addaman itanti panagsaldat dangag trabaho iti Hacienda, senyor. Si, talagamat na kasta ti kayat ni Siak na mapasamak. Kasapulan ti pananglamlamyong. Senyor. Ay work ida iti maminsan. Ngam, agtrabaho da iti sobra-sobra aginggat adada iti Hacienda Gabriel. Bilibag iti kaagod iti sagana taraon na Apong Josep. Wala Luciano. Asano? Ito tayo amin tibigas ang nagatagan iti kwarta nga intag ni Senyor Esteban. Hasta mati baboy ang ginatagnak ni Sebia. Nagado. Iswada ito'y. Ay sus, igop sabaw. Ano ti taraon?
Sa mga taylat na kakabsat! Huwag Ama, tayo niyo dagiti sumungan. Dito mata kita! Indaulwan tilakin ang pangulo da iti kuta. Anyat ka ka dito na kita! Apong, ibagat ka dagiti kusinera. Ta isa ganaan da iti makan. Sige, Luciano! Kasi kasunoy na! Nag-aasot ka niya may dito pro, nagdagan yung pensyon. Oo, kakadyo! Nagbusog kayo! Mapag-isok, ipapantay dito! Huwag ramula. Nagaduti nakadasar amahan. Doon ka nag-blowout gayam di amo dyan ng Espanyol. Saan magkaya manahimot dahil di amaknang ramula? Ngarod! Isungad na pang paninitok nga ramdan. Apo! Ay, apo, kuna ta! Adi wala kaya ko! Naka-apo ko kayo amin nandito eh! Salamat dito alakay. Nag-aasot kang da kayo maamalakay. Ne! Saan anarungsot ti kumander ni Akas kadagiti daduma? Ay, esos! Tano narungsot lang! Saan kayo kuman anakawid asibibiyag dito'y prokyo? Ay, magyamanak nga ro data kanya na! Adong tinaisarong kadagiti muna ako tami. Ngam saan da nakasubli asibibiyag kadagiti naggaponda. Ay, awas na lain da! Bangkay da nagawid. Iso nga naggasat kayo. Ta saan da kayo nga impapatay ni Commander? Agatas ka nga minan, anak. Apay ay anak kalalaing kang agsangit. Ala, kasanon da ito eh. Awan matamok ka sa gubanit na. Kakinita man ng tinurse itay. Ang apay akas to eh. Danda ni kanayon ngagsangsangit. Ay, anak ko, stumatan ah. Ay, unay kan aya. Ala ka din ah. Agatas kanuan. Oh, aday tati pagkatasam. Huston. Huston wan. Ay, Diyos ko. Anyat mapaspasama kiti anak ko. Apay adi agsardeng agsangsangit. Lolita! Anyat mapaspasamak iti unika ihak. Ang kwa, mabisin siguro. Ang dimot nga minagaso. Apay! Apay asaktan lak mi amor. Anya ka di man ang tibasol ko. Anya ti agbalin na kasasad ni Lolita iti asawa na, kalpasan ti panagpasngay na. Gagayem, di uliwa na denggan ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Insulat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, June Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. El Oro con Sangre!